Dwi wedi ffeindio cae yn Nefyn, Gae'r Delyn, a heddiw yma mae clwb pêl-droed Nefyn yn paratoi ar gyfer un o gemau fwyaf yn hanes y clwb rownd gyntaf Cwpan Cymru yn erbyn un o gewri'r gystadleuaeth clwb pêl-droed dinas Bangor. Wel, oedd y cae, fel ych chi gweld, oedd y pishin yna dan ddŵr, da ni wedi gorfod brwsio'r dŵr i ffwrdd, a wedi gorfod fforchio, a wedi gorfod ei trwod yno, a wedi gorfod ailfarcio dyn ni faint weithiau, jyst i gael y gem ymlaen. Oedd hi'n agos ta fe? Na, mae'n edrych yn waith nedio. Dwi wedi rhaid y bel trwy ddod o bod dim, a mae'n edrych, mae bel yn trefeilio ar y funud, so na, mae bod dim yn iawn. Ti'n mynd aros yn y sgidiau yna, nag oedd? Na, mae gynnu fi sgidiau ffwtsbol iawn yn y bag, ond na. Oeddech chi'n poeni bod y gem heddiw yma mynd i gael ei chwarae efo'r tywydd ac yn y blaen? Da ni'n diarfod efo tywydd fel hyn yn Nefyn. Croeso i Nefyn, hyn da chi'n mynd i gael, a hyn fydd i, and that's it. Gêm mwyaf swn i ddweud, hanes y clwb swn i'n meddwl, clwb Bangor. Dwi'n meddwl mod wedi cael dyddiau gwell swn i ddweud. Dod yma i Nefyn, a mae Nefyn dyddi yma yn cael hwyl dda iawn o'n ni. 10 gêm lwythod i cochi 1. Felly, dorf ffantastig mae heddiw. I'ch chi'n meddwl faint o bobl sy'n yma, canodd. Oedd na'r un o'n ni'n disgwyl di sgôr ar yr acwyl, dwi'n meddwl, nag oedd? Na, o'n i'n meddwl, so Nefyn yn curoedd i gwirth chi. Tri chwarter ffordd drwy'r gêm ac oedd hi dal yn ddi sgôr tan i'r eilydd Salvatore Pascarella daro'r gyntaf i'r ymwelwyr cyn ychwanegu ail yn ystod munudau ar gêm i sicrhau bod enwau'r dinasyddion yn yr het ar gyfer y rownd nesaf. Da ni'n siomedig iawn, mae'n deud lot ffordd mae'r hogia, maen nhw'n siomedig iawn yn ystod newid wan. I feddwl bod nhw'n fod yn dîm sy'n yn uwch Gynghrair Cymru, da ni'n falch iawn o ffordd mae pobl wedi chwarae iddi gwir. Da ni'n drist, siomedig, ond da ni wedi chwarae dda iawn, da ni'n hapus iawn iddi gwir. Mi oeddwn ni'n anlwcus, ti'n be, gyn gêm, lot o bobl wedi meddwl, eich gawn ni hambro i'w 10-0 yn y llall. Ond ti'n be, mae dod o'r hogia yn prawd yn heddiw. O'n eisiau curo gêm, and that's it. Dim ots gen i pwyl nhw, Bangor yn y fideo, dim ots gen i am hanes nhw'n yn byd. Gêm ffwtsbol i heddiw, a dwi'n gytid, ie. So, be fydd y cam nesaf ma wan hynna? Cam nesaf, ydy mynd i'n anhorfod na meddwl i racs yna fo, ie. So, ie. Dyna di cam nesaf.